Nde reikuaáma moõguipa ñasẽta, así que che namombe'umo'ãi ndéve, es el mismo programita que tienen ustedes, no hay problema. Lo único, va a haber un cambio en el horario de la salida de la tarde, ¿no? Quizás ahí le habían mandado en primer lugar a las 5, vamos a hacerlo a las 5:30. A las 10 de la mañana y 5:30 por la tarde. Si nde eguerekóramo arreglo chendive, che rembireko ndive, o arreglo incluso del almuerzo, le vamos a pedir que por favor se acerquen cuando termine la reunión, así terminamos de definir algunos detallecitos, ¿eh? Los del almuerzo con mi esposa y el resto de los arreglos, si tienen arreglo conmigo, conmigo, y si no, con Jenny. No hay problema. Pero realmente antes de empezar el tema quería comentarles un poquito, mba'éichapa oho hína la congregación, pe añetehápe igusto, jahechávo upéva ha ko'ytevéntema Jehová oiméne ovy'aiterei penendive ohechávo pe tembiapo pejapóva ko tiémpope. Ahechávo, ahecha'imívo la registro umíva oĩva congregación-pe, ikatu ojehecha peteĩ mba'e iporãitereíva, mba'éichapa okakuaa ohóvo mbeguekatúpe la congregación, péro avei mba'éichapa pesegi pemba'apo jejopy. Incluso ojehecha en las asistencias a las reuniones, una linda asistencia peguereko en todos los meses en las reuniones, ha upéva igusto, porofelicita upe haguére. Y toda esta semana ñañe'ẽta peteĩ tema muy, muy animador. Vamos a centrarnos en el tema del amor. Así que ko este día ñañe'ẽta upévare, ha'etévaicha upéva la omopyendátava umi discurso ñañeguerekótava ko semánape. Ko'ẽrõ, umi precursorkuéra ndive, a las 19:30 en la casa de Humberto, vamos a hablar del amor. Mba'éichapa ikatu umi precursor. Sábado. Bueno, ahí está, sábado 19:30, entonces es la reunión en la casa tuya, Humberto. Ahí está. Vamos a hablar del amor ahí. Mba'éichapa ikatu umi precursorkuéra oipytyvõ upévape. El día viernes, 19:30 acá en el salón, vamos a tratar con los ancianos y siervos ministeriales algunos asuntos con mucho amor. Así que ya, ya, ya está, ya, ya. Pero durante la predicación de la mañana, nde rehechakuaáta que jañe'ẽta peteĩ asúntore. Jahecháta peteĩ frase Jesús oipuru va'ekue ha mba'éichapa upéva ñanepytyvõ jasegi hag̃ua japredika kyre'ỹme. Péro avei jahecháta mba'éichapa ikatu ñandekatupyryve japredikávo ha amo ipahápe fin de semanakue, og̃uahẽvo ohóvo pu'ãme ko visíta, jahecháta mba'éichapa ikatu ñandekatupyry ñaaprendévo japorombo'évo, ñaaprendévo umi anhelkuéragui. Ikatúpa umi ánhel ñanepytyvõ ñaporombo'e porã hag̃ua? Bueno, jahecháta upéva predikasiónpe ág̃a día opakuévo ko fin de semana. Ha día domingo, a la tarde, porque pyhareve amalisia ha'e votación, ajépa? A la tarde jaguerekóta peteĩ pe aty ko'ápe a las 18 horas. Eso, 18 horas jaguerekóta. Jaguerekóta mokõi tema iporãitereíva. Pe primer tema oho dirigido umi ipyahúvape g̃uarã, umi este, estudiantes, umi ouséva. Pe título ha'e Mba'épa nepytyvõta oho porã hag̃ua ndéve opa mba'épe. Mba'épa nepytyvõta oho porã hag̃ua ndéve opa mba'épe. ¿Qué te ayudará a tener éxito en la vida? Así que si nde eguerekóramo estudiante, familia, amigo, hymbajagua, imbarakaya, egueruséramo, ndaipóri problema, ko'ápe oñondivepa ñaanalisáta upe discurso. Ha amo ipahápe pe discurso final ha'éva ñandéve g̃uarã, ñanemokyre'ỹtava ñandéve, oguereko pe título Peteĩ kuimba'e oñandúva umi mba'e ñande ñañandúva. Peteĩ kuimba'e oñandúva umi mba'e ñande ñañandúva. Mávapa ko kuimba'e? Mba'épa la oñandúva ko kuimba'e? Bueno, reikuaaséramo ág̃a domingo jahecháta upéva pe último discurso-pe. Pero ja'éma haguéicha ko este día ñañe'ẽta pe mborayhu rehe. Ha igusto upéva, ajépa ñañe'ẽ de pe mborayhu rehe. Mba'érepa igusto? Y porque congregación-pe jahecha oĩha mborayhu, Ñandejára organización-pe jahecha oĩha mborayhu, ñane hermanokuéra apytépe oĩ mborayhu, ajépa? Ha upéva ñanembovy'a. ¿No es cierto que ñande javy'a ñaime rupi Ñandejára organización-pe ojehechaukahápe mborayhu? ¿No es cierto que javy'a congregación-pe porque oĩ mborayhu? Nde revy'a congregación-pe oĩ rupi mborayhu? Revy'ápa? ¿Sí? Ah, chemondýima. Ah, pensé que no. Pero sí, sí, pevy'a. Y claro que javy'a oĩ rupi pe mborayhu. Mba'érepa javy'a? Porque oĩ rupi mborayhu ikatu jahecha otro ojepy'apyha ñanderehe, otro ointeresa umi mba'e ñande jahasáva, ha upéva igustoiterei voi. Ko'ýte jahasa jave situación ijetu'úva, igusto oĩ pe mborayhu congregación-pe. Ha upévare javy'a ñaime rupi peteĩ organización oñedistinguíva pe mborayhu, pe mborayhúgui. Ha upéva iporãiterei voi. Pero ikatu oiko ñanderehe peteĩ mba'e iñinteresánteva. Ikatu oiko ñanderehe que peichahágui ikatu umi problema jahasáva térã ñane otĩ'imi rupi, jaju ndajahechavéi congregación-pe peteĩ familia-icha. Ndajahechavéi umi hermano-kuérape pe mborayhu ha'ekuéra ohechaukáva ñandéve. Ha upéva ijetu'u oikóramo ñanderehe, porque la congregación amo ipahápe ha'e peteĩ familia, peteĩ refugio ñandéve g̃uarã. Ha si ndajahecháiramo umíva, ikatu amo ipahápe ñanemomombyry ñande familia-gui. Upéicharõ, si oiko ñanderehe upéva, que ñañemomombyry hína peteĩ, peteĩ hermano-gui porque ndañandegustaguasúi ilája, porque ñane problema ipu'aka ñanderehe ha ñañemomombyry jahávo congregación-gui, mba'épa ikatu jajapo? Bueno, ko discurso ñanepytyvõta upearã. Ko discurso ñanepytyvõta jahecha hag̃ua mba'épa ikatu jajapo, ikatu hag̃uáicha jahecha jey pe congregación-pe ñane familia-icha, peteĩ refugio-icha. Ha upearã mba'épa la tekotevẽva jajapo? Si oiko ñanderehe upéva, jajapo pe congregación-gui ñane familia. Jajapo pe congregación-gui ñane familia. La pregunta, mba'éichapa jajapokuaa upéva? Bueno, jaseguívo Jehová ha Jesús ejemplo. Ehechamína por favor la he'íva Colosenses capítulo 3, pe versículo 14. Colosenses capítulo 3, pe versículo 14. He'i péicha. Péro pejapóramo jepe ko'ã mba'e, pehechauka va'erã avei peporohayhuha, pórke pe mborayhu oipytyvõ enterovépe oĩ hag̃ua unído oñondivepa. Pe téxto váse oguerekóva ko diskúrso, Pe mborayhu oipytyvõ entéro oĩ hag̃ua en unida. Ko téxto iñinteresánte pórke ko'ápe Pablo odeskrivi hína pe mborayhu oĩ va'erã kongregasiónpe. Ha mba'eichagua mborayhúpa oñe'ẽ Pablo? Bueno, ko'ápe oipuru mokõi ñe'ẽ ollamáva la ñane atensión. En primer lugar he'i pe, pe mborayhu oipytyvõ entéro oĩ hag̃ua en unida. Así que pe mborayhu oipytyvõ ikatu hag̃uáicha oĩ unido, oĩramo jepe problema, oĩramo jepe imperfección, oĩ hag̃ua pe unida. Ha upéva iñinteresante porque Pablo oñecentra pe poder oguerekóva ko'ápe pe mborayhu. Ha upéva la oñamáva la ñane atención. Ajépa que entero jaipotaiterei hi'aite ñandéve oĩ ko'ãichagua mborayhu congregación-pe. Pero mba'éichapa ikatu avei jajapo upéva? Bueno, ñaha'angávo Jesús-pe. Mba'éichapa ikatu ñande ñaha'anga hína Jesús-pe? Bueno, ikatu ñande ñapensa mba'e mba'épa ohasa va'ekue Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári. Epensamíntena la oĩ rupi pe, pe mborayhu la ojehupytýva ko congrega, la congregación-pe. Pe profecía bíblica Mateo capítulo 19-pe he'i ke oĩ rupi hetaiterei oñemoĩva Ñandejára Rréino ykére mba'épa operdéta. Oĩ operdéta túa, sy, ermáno, hóga jepe. Ha jepa ke oiko upéva, ikatu oiko ñanderehe voi upéva. Péro reñemoag̃uívo kongregasiónre, mba'épa oiko? Retopa sy, túa, ermáno, ermána. Ha upéva ha'etévaicha oiko va'ekue Jesús rehe. Mba'érepa ja'e kuaa ke oiko va'ekue Jesús rehe? Pórke epensamíntena pe Rréino káusare mba'épa ha'e oheja va'ekue. Oheja hóga, oheja itúa, iñermanokuéra, iñamigokuérape. Péro mba'épa otopa ha mba'éichapa ohecha Jesús umi idisipulokuérape oúrõ guare ko yvy ape ári? Bueno, ehechamína chendive jahecha hag̃ua upéva mba'éichapa Jesús ohecha va'ekue umi idisipulokuérape. Mateo capítulo 12, pe versículo 49, ohechauka ñandéve upéva. Mateo capítulo 12, pe versículo 49. Upépe he'i, Upéi oipyso ipo idisipulokuéra oĩha gotyo ha he'i, Emañami, kóva hína che sy ha che ermanokuéra. Así que mba'éichapa Jesús ohecha idisipulokuérape? Ári otopa peteĩ mba'e yma ndoguerekói va'ekue, peteĩ sy. Ko'ág̃a oguereko sy. Así que Jesús ohecha idisipulokuérape ifamíliaicha. Ha ñande ikatu jaha'anga Jesúspe jajapóvo ñane kongregasióngui ñane família. Péro iñinteresánte ko mba'e ojapo va'ekue Jesús ha he'íva, pórke Jesús peteĩ yvypóra imperfékto va'ekue, ha ohecha ifamíliaicha yvyporakuéra imperféktope. Ha upéva ojama la ñane atensión. Mba'épa oipytyvõne ra'e Jesúspe ohecha hag̃ua ifamília, umi yvyporakuérape imperféktova peteĩ famíliaicha, ohayhu hag̃ua chupekuéra upeichaite peve? Bueno, ha'e oñeha'ã ohecha umi mba'e porã oguerekóva hikuái. Mba'eichagua situasión oñepresenta Jesúspe ha tekotevẽ ojapo upéva, ohecha umi mba'e porã oguerekóva hikuái? Bueno, jahechamíta peteĩ rreláto oĩva la Bíbliape, ñanepytyvõva ñantende hag̃ua mba'éichapa Jesús ohecha idisipulokuérape ha mba'éichapa oñeha'ã ohecha chupekuéra. Mateo capítulo 26, pe versículo 40. Ha ko asunto iñinteresante porque epensamíntena la oikóva, jalee mboyve pe texto. Jesús omano potaite hína. Ha'e ijetu'u la isituasión, oñeñandu vai, incluso he'i iñamigokuérape mba'éichapa oñeñandu. Ha ojerure asy chupekuéra oime hag̃ua ijykére iñamigokuérape, oikotevẽ hesekuéra upe moméntope. Péro mba'épa oiko? Versículo 40 he'i, Oúvo idisipulokuéra oĩháme, otopa okejoa hikuái. Upémarõ he'i Pédrope, Ndaikatúi piko peñatende porã una orami jepe che ajapoháicha? Oikotevẽ iñamígore, ifamíliare, mba'épa mba'éichapa otopa chupekuéra? Okejoa hikuái. Ikatu ñanemopensa'imi ko versíkulo he'íva, pórke ñapensáramo, mba'éichapa ikatu upéva oafekta kuri Jesúspe si ha'e oñekonsentra umívare? Bueno, ikatu ou ñedesepsiona, pórke ha'e he'i che amigokuéra, che ermanokuéra, che família aikotevẽve jave, mba'épa ojapo? Okejoa hikuái. Ikatu odesepsiona kuri Jesúspe. Péro ha'e noñekonsentrái umívare, síno ke ohecha umi mba'e porã oguerekóva hikuái. Mba'érepa ja'ekuaa upéva? Versíkulo 41, ehechami. Upévare he'i upe rire, Peñatende porãke, siémpre ha peñembo'e meme ani hag̃ua pepeka. Ha ko'ápe oĩ la kláve. Añetehápe, la hénte ojapose iporãva, péro hete ikangy. Mba'épa ojapo Jesús? Ha'e oñeme'ẽ enkuénta idisipulokuéra ojaposeha iporãva, péro iñimperfékto hikuái, oguereko debilidades. Ha oikuaávo upéva Jesús, mba'épa, mba'éichapa oipytyvõ chupe? Oentende idisipulokuérape. Oentende ke ndojaposéi ivaíva, síno ke iñimperfékto. Péro ikatu hag̃uáicha oguahẽ upe konklusiónpe Jesús, tekotevẽ kuri oikuaa idisipulokuérape. Ikatu hag̃uáicha oikuaa ke ha'ekuéra ojapose iporãva, tekotevẽ oikuaa idisipulokuérape. Moõpa oĩ la leksión ñandéve g̃uarã? Ikatu oiko ñanderehe avei ke ñane família kongregasiónpe ñanedesepsiona'imi. Ikatu oiko ñanderehe, ojapo peteĩ mba'e ndachegustaguasúiva, ilája ojapóva ndachegustái. Ikatu oiko. Mba'épa oiko si ko'ág̃a ñande ñañekonsentráramo umívare? Ha katuete ñañemomombyrýta ñande famíliagui. Pe mborayhu opáta ohóvo ha oñepyrũ pe joavy ha desunión. En vez de unión, desunión. Mba'éichapa ikatu ñande ñaha'anga Jesúspe? Avei ñañekonsentra umi mba'e porã oguerekóva ñane ermanokuéra. Péro ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'e porã oguerekóva hikuái, tekotevẽ jaikuaa umi ermanokuérape. Jaikuaa porã chupekuéra jaikuaa hag̃ua mba'e mba'e iporãvapa oguereko hikuái. Ha upearã la Atalaya he'i va'ekue, ome'ẽ va'ekue ko sugerencia, nde katuete nemandu'áta. Emoĩ peteĩ kuatiápe diez cosas, diez cosas oguerekóva pe hermano, umi mba'e porã oguerekóva ñane hermano. Diez cosas peteĩ kuatiápe. Ha pe Atalaya he'i va'ekue que si ñande ndaikatúi ñamoĩ diez cosas pe kuatiápe, he'ise que ndajaikuaa porãi hína ñane hermano-pe. Si ikatu ñamoĩ diez cosas de lujo iporãiterei esegi péicha ha ejapysaka umi mba'e porãvare. Péro si ijetu'u jatopa hag̃ua diez kósa ñañeha'ã jaikuaa chupe. Ha upéva la ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a jahecha umi mba'e porã oguerekóva ha pe mborayhu okakuaa hag̃ua. Péro, mba'éichapa ikatu ko'ág̃a jaikuaa la ermanokuérape? Mba'éichapa ikatu jaikuaa umi ermanokuérape? Avei jaha'angávo Jesúspe. Mba'e mba'épa ojapo va'ekue Jesús ikatu hag̃uáicha oikuaa idisipulokuérape? Bueno, ha'e oñeha'ã ohasa tiémpo hendivekuéra. Che asitaimíta ndéve algunos textos bíblicos ha katuete nemandu'áta oúta ne akãme pe, pe versículo he'íva ha jahecháta upépe mba'e mba'épa ojapo va'ekue Jesús. Ndaikatumo'ãi jaleepa porque ndohupytýi la tiémpo. Péro ehechamína, por ejemplo, mba'e mba'épa ojapo va'ekue Jesús. Por ejemplo, Marcos capítulo 6, versículo 31. Marcos 6, 31. Jesús ha idisipulokuéra opredika hetaiterei, ndoguerekói tiémpo hikuái. Mba'épa he'i Jesús idisipulokuérape upe versíkulope? Opakuévo he'i chupekuéra, Jahána ndaiporihápe avave japytu'uimi hag̃ua. Así que mba'épa ojapo Jesús idisipulokuérandi? Opytu'u hendivekuéra. Ohasa peteĩ tiémpo fuera de las actividades espirituales, opytu'u hendivekuéra. Fíjense otra, Lucas capítulo 10, versículo 1. Lucas 10, 1. Jesús omondo umi 70-pe opredika hag̃ua. Péro opakuévo ko versículo mba'e he'i? Omondo chupekuéra entéro umi lugár ha'e voi ohotahápe. Así que mba'e ojapo Jesús ha idisipulokuérandi oikuaa hag̃ua chupekuéra? Opredika hendivekuéra. Otra, miren. Juan 2.2. Juan 2.2. Upépe Jesúspe oñeinvita peteĩ kasamientohápe. Mávandi oho? Idisipulokuérandi. Así que ojediverti idisipulokuérandi. Ha kóva chegusta ha ollama la atención. Vamos a leerlo a este versículo. Juan capítulo 21, versículo 12. Juan 21, 12. He'i pépe. Jesús he'i chupekuéra, Peju perambosa. Peju perambosa. Mba'érepa iñinteresánte ko versíkulo he'íva idisipulokuérape? Pórke ñanemopensa, mávapa la opreparáva pe desayuno? No fue Jesús. Para los once, porque ko'ág̃a orresusitáma va'ekue, no? Péro oprepara la idesayuno idisipulokuérape g̃uarã. Ha che aporandúta ndéve, ¿cuánto tiempo te lleva a vos preparar el desayuno para tu familia? A la, la, a las chicas, ¿cuánto tiempo les lleva? ¿Una hora? ¿40 minutos? ¿Media hora? Puede ser, ¿no? ¿Cuánto le llevaría a preparar para 11? ¿Es cierto? Que ogueraháta tiempo. Mba'épa ojapo Jesús? Oĩ dispuesto oaparta tiempo idisipulokuérape g̃uarã. Claro, ikatu ñapensa, no, pero Jesús se tomó el día para prepararle el desayuno a, su, a sus discípulos. Seguro se tomó el día para hacer esto. Pero ¿a qué hora ome'ẽta chupe pe rambosã? ¿Es cierto que temprano se habrá levantado Jesús ojapo upéva? Mba'épa ha'e la lección, hermano? Ndaha'éi ke ko'ág̃a reprepara va'erã pe desayuno enterovéva g̃uarã. Rejapóramo upéva iporãiterei, gusto, ha cheinvita, ndaipóri problema. Péro moõpa oĩ la clave? Ke ñande ikatu ñaha'anga Jesúspe púntape jahechaukáramo jaikuaaseha ñane ermanokuérape. Japredikávo hendivekuéra, jahasávo tiémpo hendivekuéra, japrepara'imi álgo chupekuéra g̃uarã jahechauka hag̃ua jaikuaase jatopa umi mba'e porã oguerekóva hikuái. Jajapóramo upéicha, katuete jatopáta umíva ha upéva ñanepytyvõta jahechauka hag̃ua pe mborayhu hesekuéra, chupekuéra. Ha upéva justamente la he'i va'ekue pe apóstol Pablo en segunda carta a los Corintios capítulo 6, pe versículo 13. Segunda carta a los Corintios capítulo 6, pe versículo 13 pe, Pablo he'i va'ekue kóva. Upévare añe'ẽ peẽme ha añe'ẽroguáicha che ra'ykuérape. Peẽ ningo oretrata porã va'erã ore rojapoháicha, peẽ orerayhuve va'erã. Pe traducción español-pe ko'ápe he'i abrir de par en par sus corazones. Jahasa tiempo umi hermanokuérandi, ñañeha'ã jaikuaa chupekuéra. Ñañemoĩ upe meta. Ikatu incluso umi mba'e imichĩvape jepe, por ejemplo ñañemongetávo peteĩ hermano idiferéntevandi congregación-pe opakuévo la reunión térã oñepyrũvo. Ajépa ke upéva igústo. Péro es siérto ke ikatu hag̃uáicha ñande jajapo upéva ha jahecha hag̃ua pe mborayhu oĩva kongregasiónpe, ijetu'u lénto si upéva ñande jajapo Zoom rupive. Ndaikatumo'ãi guasúi jahupyty upéva. Ndaikatumo'ãi jaikuaa umi ermanokuérape, jahecha umi mba'e porã oguerekóva. Es siérto ke pe Zoom ha'e peteĩ erramiénta ikatúva ñanepytyvõ ñanderasy jave. Péro si ijetu'u ñandéve jahecha hag̃ua kongregasiónpe peteĩ famíliaicha, jahecha hag̃ua pe kongregasión peteĩ rrefúhioicha, peteĩ pe mborayhu oĩva kongregasiónpe, tekotevẽ jajapo pe esfuérso ha ñaime en persóna kongregasiónpe. Epensamíntena, por ehémplo, ko experiénsia omombe'úva ñane ermáno William, ha'e nohendúi, nohendúiva. Péro ha'e oikuaávo ke oñepyrũ jeyha umi rreunión en persóna kongregasiónpe ovy'aiterei. Ehechamína mba'épa ojapo. Oikuaávo umi rreunión en persóna oñepyrũ jeyha, ovy'aiterei ha upepete odesidi oipurutaha peteĩ visikléta ipariéntegui. Ha visikléta ári oho ha ou 70 kilómetro rupi káda rreunionrã. William he'i, Chéve g̃uarã ndaha'eiete provléma aiko visikléta ári térã chekane'õ. La iñimportantevéva hína aha pe salónpe ha ikatu añekonsentra porã pe prográmare. Igustoiterei ningo, ha hetaiterei ermáno ha ermána ohendu'ỹva ha avei umi oñeinteresáva pe añeteguáre ohechauka avei omomba'etereiha oñembyaty en persóna. Ha'e he'i meme, Roagradeseterei Jehovápe iporãiterei ningo ñaime oñondivepa en persóna. Ajépa ke igústo pe experiencia? Nde ndaikuaái si rejapo 70 kilómetro, ikatu algúno si ojapo 70 kilómetro. Péro reimévo ko'ápe, ikatu reñevenefisia ko ermáno ojapo haguéicha. Ikatu avei nde este, rehecha pe mborayhu oĩva kongregasiónpe ha revy'aiterei William ovy'a haguéicha. Así ke rofelisita ikatu haguére reime ko'ápe ha reñevenefisia péicha. Ikatu avei, ikatu hag̃uáicha avei jahecha pe mborayhu ha jaikuaa ñane ermanokuérape, igústo si jajapóramo arréglo ha japredika peteĩ idiferéntevandi káda ves jahecha hag̃ua umi mba'e porã oguerekóva hikuái. Upéva ñanepytyvõta amás día ke ohasa jahayhuve ñane ermánope ha jahecha chupekuéra peteĩ famíliaicha. Péro ndopái upépe, jahecha ke jahechava'erã umi mba'e porã oguerekóva ñane ermanokuéra, púntape ko'ág̃a ñande jahechaukava'erã jaikuaaseha chupekuéra ojapo haguéicha Jesús, ha pe mborayhu okakuaáta jajapóramo upéva, ha upéva ñanepytyvõta ko'ág̃a jaipytyvõse hag̃ua umi ermanokuérape, pórke jahayhuetereíta chupekuéra ha pe mborayhu ñanemomýita ko'ág̃a jaipytyvõse hag̃ua umi ermáno oikotevẽ jave. Upévare ikatu ñande ñapensa, Mba'éichapa che ikatu aipytyvõ hína umi ermáno che kongregasionpegua? De vuélta la mísma kláve, jaikuaa va'erã umi ermanokuérape, jaikuaa va'erã umi situasión ohasáva hína hikuái. Ikatu ñanemopensa ke ñame'ẽta siémpre ayúdas prácticas ha upéva igústo. Péro ikatúpa hína peteĩ ermáno ñane kongregasionpegua peteĩ día espesífiko, peteĩ fécha en espesífiko ijetu'u hína chupe g̃uarã? Ikatúpa ñande upe moméntope, upe día del áño, ñande ha'e peteĩ rrefúhio chupe g̃uarã? Bueno, pe mborayhu ko'ág̃a ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jajapo upéva. Péro iñinteresánte entéro ko'ã mba'e jahecháva ko'ápe. Ohechauka porã ñandéve ke pe unidad oĩva kongregasiónpe, pe mborayhu oĩva kongregasiónpe ndodependéi umi ansiánore añoite, síno ke entéro, taha'e mitã, mitãrusu, kuña, kuimba'e, entéro ñaiméva ko'ápe, ikatu ñaipytyvõ pe mborayhu okakuaa hag̃ua. Ha upéva igústo. Mba'épa ojehupy, mba'épa ikatu ojehupyty jajapóramo upéva? Bueno, ehechamína pe siguiente vidéope mba'e mba'épa ikatu ojehupyty ha mba'e lecciónpa ikatu ñande ñaguenohẽ umívagui. Jajapóramo upéva. Bueno, ehechamína pe siguiente vidéope mba'e mba'épa ikatu ojehupyty ha mba'e lecciónpa ikatu ñande ñaguenohẽ umívagui. Jajapóramo Chemandu'a upéva. ymave Bueno, ehechamína pe ajepokuaámi siguiente asẽ vidéope todo. mba'e mba'épa ikatu ojehupyty ha mba'e lecciónpa ikatu ñande ñaguenohẽ umívagui. Jajapóramo Chemandu'a upéva. Todo el día predikasiónpe añe'ẽ hag̃ua umi héntepe Jehováre. Upévare ambyasyeterei va'ekue ajúrõ guare che rasy, pórke ndaikatuvéi asẽ apredika jepiveguáicha. Ahechakuaa chejehe ndachembaretevéimaha ymave guaréicha. Péro Jehová ningo imba'eporãiterei, ha'e omomýi umi ermánope chevisita ha chepytyvõ hag̃ua. Ha'ekuéra omopotĩ jepi chéve che róga, ojohéi jepi chéve che ao ha oprepara avei chéve che karurã. Avy'aiterei ahechávo ouha hikuái che rendápe, ha ha'e, Avy'aite ningo la reju haguére, aprepara ndéve kafe. Ha'ekuéra ogueru jepi chéve tortílla, frúta ha he'i chéve, Kóva agueru ne mba'erã. Oprepara hikuái tembi'u ha ogueru rokaru hag̃ua oñondivepa. Amomba'eterei ko'ã mba'e. Ndajepy'apýi mba'evére, ha'ete voi che membykuéra ojerepáva cherehe. Umi ermána avei chepytyvõ, ha'ekuéra káda semána oskrivi jepi létra guasúpe umi komentário ajaposéva. Upéi, che apraktika heta vése ikatu hag̃uáicha ame'ẽ la che komentário rreunionhápe. Upéi umi ermáno oho ha apyta jey cheaño. Hi'ãiténgo chéve umi ermáno opyta siémpre chendive, péro chemandu'a Jehová siémpre oĩha che ykére. Ymave ningo cheresãive va'ekue, ha upérõ asẽ meme va'ekue apredika. Péro ko'ág̃a che ermanokuéra rupive ikatu gueteri ajapo álgo. Chepytyvõ jepi hikuái apredika hag̃ua karríto reheve. Ahechakuaa mba'éichapa Jehová chepytyvõ ha cheprotehe. Opokoiterei ningo cherehe upéva. Gusto pe video jahecháva, porque ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica pe discurso jahechava'ekue angetete. Rehechakuaápa, reguenohẽpa algún detalle ndegustáva remoĩséva en práctica? Incluso umi mba'e michĩvape jepe, reescribívo pe comentario letra tuichavévape ikatu reipytyvõ hína hermano-pe ha ehechauka péicha eporohayhuha chupe. Mba'e resultádopa og̃uahẽ ko hermana ha ñande ikatu avei ñag̃uahẽ? Péicha jahecha mba'éichapa Jehová ñanderayhu ha umi hermano avei ñanderayhu ha upéva igústo. Iñimportanteterei jasegi jajapo umi mba'e jahecháva ko diskúrsope. Jasegi jahecha umi mba'e porã oguerekóva ñane ermáno, púntape jahechauka jaikuaaseha chupekuéra ha avei jahechauka japorohayhuha. Mba'érepa iñimportantete upéva? Pórke ko'ág̃a mas ke núnka, ko'ág̃a mas ke núnka ñaikotevẽ ojuehe. Ñaikotevẽ pe ñane famíliare oĩva kongregasiónpe. Satanás oñeha'ãmbaite hína oipe'a pe unidad oĩva kongregasiónpe. Péro si ñande jajapóramo umi mba'e jahecha va'ekue, amáske jahecha pe kongregasiónpe ñane famíliaicha, nañañemomombyrymo'ãi chugui. Por qué? Pórke jahecháta pe mborayhu ha avei pe kongregasión ha'éta ñandéve g̃uarã peteĩ rrefúhio. Upévare jahecha haguéicha ko diskúrsope, pe mborayhu ha'e la kláve, pe mborayhu ñanepytyvõ entéro oĩ hag̃ua en unida. Ha upéva igústo. Bueno, muy bien. Péicha oho ñandehegui la primera reunión. Igustoiterei la reunión jaguerekóva ko este día. Así que mba'e peje ñamohu'ã hag̃ua ko aty, japurahéi oñondive. Japurahéi oñondive pe purahéi número 107, así que poroinvita ikatúramo peñembo'ymi hag̃ua. Ha japurahéi oñondive pe purahéi 107, upéi jajeruréta ñane hermano Gustavo. Moreira-pe oñembo'emi hag̃ua ñandéve. Purahéi 107 oguereko como título, aguereko español-pe, he'i Dios nos enseñó a amar, basado en Primera de Juan 4:19, así que ñahendúpe música ha japurahéi. Jehová roñakãitývo, péicha rorrekonose ke nde ha'eha upe ore Dios, upe ome'ẽva oréve hína umi mba'e reikotevẽva itiempoitépe. Ha péa ko rreuniónpe Jehová rehechauka oréve upe mborayhu reguerekóva orerehe káda únore, ha avei Jehová ehechauka oréve mba'éichapa og̃uahẽ oréve ko mborayhu tuichaite rerekóva orerehe Jehová. Rorekóti gran hermandad, roguereko ko congregación Jehová ha ha'e rupive nde rechuka ore ko'ãichagua mborayhu. Upévare Jehová rovy'aiterei ha roagradece ndéve ko'ãichagua oportunidad roguerekóvare. Péicha roĩvo entre hermanos, rohechuka ndéve hína Jehová upe mborayhu rorekóva avei nderehe Jehová roimembávo ápe ha romomba'eguasu nde réra. Ore rovasákena Jehová, ja ko semánape ikatu haguére oĩ orendive hína avei ápe ore hermano Daniel ha Jenny, rovy'aiterei Jehová, pórke ha'ekuéra rupive hína avei oremokyre'ỹ ha rehechuka oréve hína upe mborayhu ha avei mba'éichapa Jehová ikatukuaa hína roipuru ko'ã enseñánsa oúva ndehegui Jehová ore diario vivír-pe g̃uarã ha'ekuéra rupive. Upéva ore Jehová, evasákena umi diferénte aktivida oĩtava hína ko semánape. Ikatúkena Jehová avei enterovéva de algúna ótra manéra ijetu'úramo orendivéi hína, ore rohasami Jehová ha roapoja hag̃ua umi salída umi arréglo oĩva ko kongregasiónpe. Nde espíritu sánto rupive Jehová, ikatu hag̃uáicha siémpre oflui ha péicha Jehová rojapo hag̃ua umi mba'e ndéve ndegustáva, ndeagradáva Jehová ha omovy'áva pende korasõ. Jehová, por favór, ore ermanokuéra hasykatumíva oĩva hógape hína, eme'ẽ chupekuéra pe mbarete nde espíritu sánto rupive, ikatu hag̃uáicha ko'ẽrõitéma oime jey orendivéi ápe Jehová, ha péicha romomba'eguasu nde réra oñondivepa. Rojerure avei ndénte perdón, ehasa hag̃uáicha por alto siémpre Jehová umi mba'e vai rojapóva, siémpre rojepysanga, siémpre rojekivoka ne renondépe Jehová. Por favór, oreperdonákena. Ha ore Rréi Jesucristo rérape, romog̃uahẽ nde ne presénsiape pe ko ñembo'e Jehová. Hérape ro'e ndéve taupéicha.